Nika qenê pepûg day, ban day, darin da. Ma. Ardo kum la, kum ra ardo tever ya. Kum la ma ver, ma ardo tever. İşte nan çiker. Remziye abla. O yengemi de kurtarıyor. He? Yengeme. Tamam abi. Allah kabul. Çiya, keyna Aliye vana, vana, ma nan dağıtmış kar ya, yengemi vana, Allah kabul. Da, melek ino, çino, Songül ino kiri, Leyla ino bina şöyle. Na kumî banca, kuma verna, zor ya. Tiya kamî? Tiya kamî qisey lajê keyne? Ya, Safiye veyveş. Safiye wa? Veyve kati? Ha. A, Safiye keyne kê bî? Keyne ma wada. Veyva şeker ya ha. Veyva şeker ya? Ha. O selamî kena. Ceneka Mehmed. Ceneka Mehmed ya. Selamî kena. La, qeçê dezê mi hende bore kerd, namay jona. Jona Ahmed, jona Ahmed esto. Ahmed o işte keyna Ramzanî barda. Ahmed zî keyna Ramzanî barda? Îyî, rind kar. Ma, boqa Hanîfî ci esto. Hanîfî jî keyna dedê to Husê Besika. Hatice barda. Hatice barda. Haya, boy gece yana. Waqt pirê mi xiyaro meyştê hewara. Waqt pirê xiyaro meyştê hewara. O daqtê nêkena? O kena. Van ma peme cena mewro. Vano, vano. Ma eskî hesabîya mi nika yenî qurmuş kemsina. Karê vernî ha, verî qews esto? Kardê. Qews esto, qews. He? E. Tamam. Qews mu? E? To vîrî nîno verî amê cenî qulmix. Ponc şeş teney dolabî her kesî amê za jewca. Jewca de pîya riştê. Pîya riştê ki hem qisey karê hem dolab riştê. E, xo rê sohbet kerd. Verê ena say 40-50 serre. Qilmik kotî ca? Qulmik ca çî da, bayan de bi sewreyê min tek ca, şeker nûno peyde. Ca o meycû. Tabî, tabî, tabî. Ne? Ya. Tu bêl qecînê? Ne, ne. Ma şin bancim, bon, bon, bê, bon, bê. Bura tiya çî kenê, mi terk kerd. To rind kena. Tiya nika peme cenna ewro? Di mangê ci yê ya. İşte, va. Ez vana ci ra bigir. Ke kam bero? Vana hadre ke çand belû nêbeno vana. Kargoya biroş heta 30 kîlo roşen. Na, ino no marsta. Heta 30 kîlo benê, 30 kîlo. Kekê Feyzî, to rê quwet bo. Eyvallah, sağ olasın. Nay rê vanê cita verni. E. Maşallah, to erd qezîna o, pêro bêl kardo. E. Peki ma, peki ez qayîl o ke to hebê zazakî qalî bikirî. Vaze. To cewab bidî ya. Ti bêla xo, misade kenê kinara ron. Ma hebê qisanê verino bikim. No verî, senî rehetê ti keko Feyzî? Sağ ol, Allah to razı. Tiya dewa kotî ya? Nay rê vanê cita verni. Ti ma na dewa kotî ya, na dewi? Na dewa newe kurulmuş ya, verni nîya. Dewa Sînaga yanî. Aîtê Sînaga. Ha. Sînaga Çêrmûga Diyarbekirî? Sînaga Çêrmûga Diyarbekirî ya. Peki şima verî gayê to bî, to citi kardê? Verî gay bî. He. Daha verî verî wina milet kendêne. He, kendê. He, yanî daha nu vera u fantazîya şino. He, va, va, tamam. Peki, gayê to çit bî yoksa to, gayê ma to ortaxîna kardê şarîya? Gay verî çit bî, daha bado ma kardî tek tek, ortaxî. Nîya ka mîyanê nê baxçî gayena nêramîyeno. Nêramîyeno. Ma rê mecbur bêl kime. Peki dew de hewna gayî estê? Estê. Yanî citêrî şinê erdanê xo, rezanê xo gayena ramenê. Ano rezo, erdo toximo ramenê. Toximo ramenê. Ona dew ena şay dest zewncî benê. He. Peki verî meşwanê jî bi neke? Meşwan jî bi. Meşwan, ya se kardê meşwanîya? Ciwînê xo tene çînayê ardê ciwîn. He. Ciwîn meşwana çarnayê kardê simer vayzayê pey ya vava. He. Tenê ci vetê simerê ci ayrî barê dewarî rê. He. Yanî çend rojan de çi vajî ke ekin bî bîye, yanî ciwîn bî bîye? Ciwîno gird 10 rojo de, 8 rojo de. Bî bîye, he. He. Wardêk 2 rojo de, rojî deyrê. He, he. Marcû jew roj de. He, he. Nehî jew roj de bîyêne. He, he. Kusnî jew roj de bîyêne. Cew daha rew bîye, xele daha herey bîye. Xele bol herey bîye. Peki eke firtane nîya, va nîyamêse, tu dî vayze, va nîyamêse. Nîyamêse heftê winî ser o dewam kare. Peki vay nêveyndayê, tu dî şîyê sî ser vatê, Heyder, Heyder veyndayê. Veyndayê. Se vatê? Veyndayê vatê, Heyder. Heyder ha Heyder, Heyder ha Heyder, Heyder ha Heyder. Winî vatê va amê. He, ma xordî bîrîkî de, ma di roj hîrê winî cûnî ma çal de bi, va nîyamê ma boyna qûçî kerdê. He. Ma vatê Heyder têra bê, ha, Heyder têra bê. Yanî tu ma veyndayê. O jî amê, he? Amê, bazî amê, bazî nîyamê îşte. Ez ê dua yaxirî ya. Ez ê dua bikirê, ez ê dua yaxirî ya. Ha, Heyder vatê se. Pîyê mi rehmetî Cimoyê Xelo, eke ciwînî ser o milê bîya, ciwînê xo vaydayê. Eke va nîyameye se, vatê Heyder, Heyder. Amê. Nê, nê, qehrîyayê lingî çîne, firtanî rê. Xeberî de ya, vatê çira vawnîno. Xordê bîrîkî eynî ciwînê ma o cêr bi. Hı hı. Ma şîyê, pêrin va amê, ê ma nîya, ma hendê qûçî hewlnayê, ma vatê ha têra bê, ha têra bê. Peki, verî o zimistanî vewr varayê se, vewr demitê vanê, yanî qandê amnanî vewr demitê, yanî no girwe senî bîyê, şenê mi rê vajê, yanî çiçî kardê ser, simer kardê, çiçî kardê ser? Ma vam çeqçeq esto ya. He. Vewr demitê za. Hı hı. Hetanî hemo hemo Hezîranın 20'sine kadar millet şî vewr ci ra ardê. Heta Hezîran, 20 Hezîran. He, 20 Hezîran ma şî vewr ardê ci ra. Kotî demitê? Ma vam çi, kaftê Elî Kinara o boğaz esto. He, he. Dewjû qandê xo demitê, he? Nê, nê, Allah tarafından. Nê, nê, tamam da şima jî kardê ser? Ya o vewr kuwa bazî kardê de. He, o dekarde ayrî bi. O dekarde senî bi? Kamî kardê ci, senî bî? O milaxilî dewicî yewmîya wa şîyê. O zaman yewmîya di qat û nîm bî. He, he. Selana kirris. Verdê çend serra? En aşağı 35'in üstünde. 35 ya cor, ha? He, 35, 40 serr bîyê yanî, ma werdêkê bîme. Hı hı. Ma şîyê pay kardê. Hı hı. Ma nêşayê beme. Hı hı. Ma şîyê sadece kop pay kardê. Tabî, yewmîya şima jî dayê? Di qat û nîm. Yewmîya şima jî dayê? Di û nîm a. A, kardê. En son peki, qezîye se kop kardê? Simer ardê karê ser. Çend metrî bardîya ci bî tahmînen? Ya, bî ya, 7 metrey, 8 metrey. Buna hera fina buna. Fina hera, çend metre hera yanî bî tahmînen? 20 metre bî? 10, 15 metre. 20 metre, 30 metre bîyê yanî, bî yeno, ha. Hera kardê de, kardê de. Dama winî jew roj, di rojî, ponc rojî nêşîyê. He. Wina 10, 15 rojî en aşağı 30, 40 mardimî kiristêne. Hı hı. Mesela pey selana kiristê. Hı hı. Qatini, qatin jî pay kardê. Pay kardê. Kopîç kardê. Kopîç kardê. En son girwe qezîya se çiçî kardê ser? Simer, şakilê velgî. Velgî fena sol. Sol, bal şanayê sera. En son. En son. En son sol şanayê ser ke winî bivilêşo, cemez girêzo. Ha. Sol barındırmış kerd. Sol vilêşnena kena cemez. O cemez daha vêşî pawena, vano xo mi, Tabî, tabî, a sol şanê dîsa beno cemez. Pas kardo, ha. Beno cemez, cemez jî herey vilêşeno. Ha. Ya. Herey vilêşeno, tamam. Qas rok ca birnay erdê suku, herana, fina, kesmê ci fina sol şanayê pira ki mevilêşî. Daha cemez bo ki heta suk mevilêşo. Hı hı. Peki, ja enê milaxelî çiçî viraştê na vewra? Ja, dondurma viraştê. Ha, Çermik mîyan de, ha? Tabî, tabî, verî ceyran çinê bi, dolabî çinê bi, gazoz ci ra vetê. Hı hı. Îşte awkda ci mîyo. Vewr rotêne. Hı hı. Yanî lîmonata viraştê. Lîmonata jî viraştê, yanî o da vêşî dondurma rotê, ne ke? He? Dondurma viraştê da vêşî. Dondurma jî viraştê. Hı hı. Vewr ra eynî viraştê. Vewr ra viraştê. Yanî tahmînen o çax, 40-50 mardimî no gurwe zî xebitîyayê, nan werdê ci ra, ne ke? Tabî, tabî. Yanî şey, 20 roj, 10 roj. Heftê 10 rojî. 10 roj. Ê estoro kiriştê îno jî yewmîye girotê. Ha, yanî yewmîye di qat û nîm bî. Yanî ju karo gird bîyo yanî demek. Ha? Wexto elektrîk çinê, buzdolabî çinê, ju karo gird bîyo no gurwe. Tabî, tabî ya. Da kodê ma wak vewr nêvaray, tek şî Hesen Paşa wa kardê de, ca ra heran ardê. He. Yanî kodê ma wak tiya vewr bazen nêvaray, tek şî Hesen Paşa wa, heta Bektaşê Deramdanî no, tek guruyayê herana ca ra vewr kirişê şiko. Tabî, verdê 40-50 ser milet, tabî, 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 wesayît bira çinê bi. He. Ez mi vîrî yeno, yanî heta ke 30 ser, 1977, mi ca ez jî xebitîyawo. 1978, 1980, demek 1980 no gurwe terk kardo. Ez winî tahmîn keno. Tabî milet ame hemame, Qaplica, Çermûge ame hemam. Tabî, amenî. Germ ra vejîyaye se zerê ci veşayê, çî honik waştê. Zaten bê kesî çinê bike. Ha, ê jî ame koyê veyveka, vewr bardê tîya ra, barca rotê. Ey hemser fina ca kiralamış karbi. Aktarme cayî cî karbi. Ha, dukan îcar karbi. Ya. Bê vewrin cemes çinê bi. Bira tava çinê bi yanî, honik çinê bi ha. Tamam. Sadece vewra heme çî Çermik vewra îdare bîye. Berxudar bê. Ma nê koyê ma veyvek fina bivînim. Ma fina bivînim. Înşallah. Koyê veyvek no yo. Verdê 30 ser, 35 serî enê koya vewre naye pêser, vewre demitê, depo kardê vajim. Bardê Çermik ze, serdê hemaman bardê rotê. Ha. Kam bişe mehrûm rak nêkar. Vatê ci de. Zehmet wenî. Xatir de şima.